pareha kinaklo. Ayan, abo, kikita, kiti orasan ka. 42 minutes. Half past the hour of 2 and it is shortcut na. It's 18 minutes before 3 in the afternoon. Kat malpas manenti may samanan. Abo nga malam ngarap nuan ti pagpagkaakan kinabala. Dito lang abo kasamitan nga radio station iti entire Cagayan Valley. Ket anapay nga tati sa bali pay nga sonata nga entay kansyunen para kadagiti pagkayam tabalo. Ada nag-comment dito na. Anak ko na. Nico James, tinagan na. Kantat balo ka na ata. Kailiw kanto lang. Narigatan. Kahit ito lang mo ten, di kailiw mo ako talaga nga. At tatay din nag-request iti tindaan. Kasla na ako da dyan na. Pa-shout out kuya, dagi tayo pamilyak sa Jai La Union from Rian Esperos. Once again, may sabi nga sonata, tamo nga medyo atito pa pasit. So, dagi ti tiyandaan na po dita, alwadan nyo ti agpautang. May perfect Ilocano version ka na. Di kantua malipatan, tanaga titug tilistaang, amin na nakasapulam, ingkaalam dito'y tindaan. Naglaing iti palabram, ay nagsamit ti sarstaritam, intuno kwanjak nasiputan na nayunan tilistaan. Kinsenas wenno katapusan, iti ka rin ngay kabayadan. Pinagbalin nakpay atong ang taawan met ti pagububraam. Angin gaputa karubaka, panagtalag inted ko ken ka. Ti dakis na no pasyaren ka, aglimeng ka di kan makita. Tunggal singiran ka, si kapayan tiad daganas na, bumugkaw ken makaluksaw ka, kunam agbayad kan tulapta, no agsabat ta pwede kasada, day tamatamawan nakita na, tinda akit awan karkarkana, agbayad ka kuman karuba. Di kantua malipatan, singkat ng bankrupt to'y tindaan. Numakadiski ka takati kwartam, sa bali merti pagkatangan. Pimanta syakti kag tanagtale kag ti mangutang, damag kupay ingka na pindang ti aglawlaw at tindaan. Makabulol mo na, no? Nabayag mo nga. Ay, wala. Talang ulit nga makantata, di ba? After 3 years. 3 years talaga. Well, tunggal singiran ka, si kapayan di at daganas na, bumukaw ken makaluksaw ka, kunang magbayad kan tulapta, no agsabat ta pwede kasada, day tamatamawan nakita na, tinda akit awan karkargana, agbayad ka kuman karuba.
Okay, kablaw na gito gininom dito iso da frutas Jose Anton kan tagbat patitwat pakipatok naman di arak ismin rabong from Santo Domingo Quirino may sakit ka nagnaga na Rabong. Tunggal singiran ka, si kapayan di at daganas na, bumugaw ken makaluksaw ka, kunang magbayad kang tulad ta, no agsabat ta pwede kasada, day tamat hamawan nakita na, tinda akit awan karkargana, agbayad ka kuman karuba. Pero ko man na di perfect. Bitsin suka kada paminta, bagong pay pati mantika, tinapay payles kendelata, basta adda ited ko kenka, tilaeng daw dawat ko, mategkidam may ket ibayad mo, tapno mabiyag da ito'y negosyo, adanto man mautang mo. Tapno mabiyag da ito'y negosyo, adanto man iti mautang mo. Okay, as requested, the Ilocano version of the song, Perfect. Perfect. Ayan. Tingin na. Ulit. Adan ni aya kanyak biag ko suruten nak iti papanak tay balasan napintas ken nalapsat jak sapay patyen nga dakan agur uray kanyak taubing tapay di naginayata di pay amot banag na irupir kun panagayat ko ken ka biag ko agkanak man tapusam ket bagik lang iparipirit mo kada ko kuanak met lang biag ko intan agbalsat kasip ngetan takyag kot pag naedang sa kasakat karuutan dumdungeg kansyon akayatan arig mo't madanagan ngem mon ara sa asko nga awanen kurang kaniya si kantay babae nga amok akatitibkeran kaduak ti arapap ken mangbuangay ti pamilyak ayat anasarak mangilimed ti pagkapuyak mangitandudong mangaywan tupay anak ko daganos ngempod nun ayan ayata awan makaupay kadata amuk anatid kertan dua biag ko agkibintan agsinaranay ta adwa adda kadatat masakbayan ta biag ko intan agbalsat kasip ngetan takyagkot pag naedang sa kasakat karutan dumdungeg kansyon akayatan takawes mo na si rayak sikat kapintasan kasla alangan at tawanen kurang kaniyam
Guintan agbalsat kasit ngetan takyagot pag naedam sa kasakat karuutan dumdungeg kansyon akayatan pacek ti marikriknak si kantay anghel para kaniyak kunag awanen kurang alangan natawanen kurang kaniyak. Okay nga road kayo sa amin nga nagwaling nga paset ito dito nga programa agyaman kami apo didakkel kada kayo ket sapay lang kumapot ento no sumarunong nga domingo kaduanda kan tumanen apo iti 3 nga oras nga napnap muan namnam sek iti sunatan iyad kan biag ket nga road pumakata kami dito mano nga John Seriales kaduang ni John Mark Pastor nga bagbaga good day and God bless everyone dito na po ti mawadi nga sunata ming may paay kada kayo Ay apo Hindi ka napasokan When I was young, I'd listen to the radio, waiting for my favorite songs. When they played, I'd sing along. It made me smile. Those were such happy times and not so long ago. How I wondered where they'd gone, but they're back again, just like a lost friend. All the songs I love so well, Every sha-la-la-la, every woe-woe still shines. Every shing-a-ling-a-ling that they started to sing so fine. When they get to the part where it's breaking her heart, it can really make me cry just like before. It's yesterday once more. Shoo-be-doo-wang-wang. looking back on how it was years gone by, and the good times that I had, makes the day seem rather sad. So much has changed. It was songs of love that I would sing today, and that memorize each word. Those old melodies still sound so good to me as they meant for years away. Every sha-la-la-la, every woe still shines. All this with cuties, Every shing-a-ling-a-ling that they started to sing so fine. All my best memories come back clearly to me. Some can even make me cry just like before. It's yesterday once more. Every sha-la-la-la, every woe-woe still shines. all this with cuties, Every shing-a-ling-a-ling that they started to sing so fine. Why everyone? Every sha-la-la-la, every woe
we started to sing so far. So that's all. Goodbye, everyone. Bye-bye.